Sí, korekto. Nos a haña un karta di gobièrnu di Bestuurscollege kaminda nan ta pidi Konseho Insular pa bai di akuerdo ku un transformashon, mi ta kere lanos pone asina, di e debenan ku ta kologá riba e, bo bisa e balansa di di balansa di bia ku ta mas o ménos grofweg bisa segun mi ta un dies miyon dòler ta kologá riba e riba e balansa di di bia ku e e lanos bisa ku e kapital ei ku ta riba e balansa di bia, bia no por tin masha espasio pa move pasobra si bo tin un bedrag asina riba bo Den bo bukinan ta nifiká bo por bai move mashá, bo no por kuminsá proyekto nobo, bo no por fia sèn lihé i bo no por bai traha ku partnernan tersero, pasobra semper partnernan semper ta hasi un due diligence den e kompania ku nan ke bai traha kuné, enton si nan ta wak ku tin sierto debenan a término largo ta kologá, nan ta bisa nò, preferibelmente nò òf Wak un manera pa bo por hasi e e hasi trámitenan pa eliminá e tipo di debenan ei. I den esaki nos bisa gobièrnu di Boneiru ku ta representá òf gezaghèber ku ta representá e aandeelhouder ku ta den bia nan a tuma un desishon e ora ei pa ku e E kapital ku tin einanan nan ta kombertié den aandelen. No sa kon nan ta yama aandelen den papiamentu. Akshon. Den akshon. Nan ta pone den akshon pasobra ora bon bo tin bo bia NV e tin su aandeelhoudersnan anto e tin un parti kaminda nan ta yama kapital, volgestort kapitaal si òf no etcetera. Den e kaso aki bo ta kombertié den aandelen, e aandelen ta haña un waarde i e vol e gestorte kapitaal ta bira mas tanto e ora ei. Ora ei bo ta kuminí bia di un otro banda ku e tin un balor mas grandi di un volgestorte kapital i di otro banda tambe e ta eliminá e debe ei for di su balansanan loke ta hasié mas kompetitivo i si bia bira mas kompetitivo ta mas mihó pa Boneiru nos pone asina. Pero esei ta un proposishon ku Bestuurscollege a hasi. I pa bo hasi e tipo di kosnan aki, semper bo mester di aprobashon di Konseho Insular i esei tambe nan a pidi nos pa konvoká un reunion. Nan a pidi voorzitter pa konvoká un reunion pa otro siman djamars, dia 27 di yüni, si mi tin erá, pa shete or djanochi, e ora e Eilandsraad lo bai deliberá riba e Proceso aki cu mi a cla di splica bo y si tur cos bay bon, bon e bestuurscollege lo ta pa duna informacion, bia lo ta tambe pa duna e informacion necesario y si tur cos bay bon, Conseho Insular ta bay di acuerdo tambe cu e proposicion ey di converti e debe ey den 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 aandelen, manera bo bisa Accion. Den accionnan, cada bes mi ta lobi den den accion, e ta pone den accionnan y ora ey bia por sigui Hasi su su procesonan manera semper e ta hasi na bienestar general di e pueblo di Boneiru.